Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ass-agi tuɣalin ɣer tmucuha, imi tamacahut i d-iǧǧan ass-agi tutlayt-nneɣ tedder ur tengir ara. Ihi, ass-agi nessawel-d beddemma i xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid i wakken ad ɣ-d-tawi tamacahut. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ɛeslama a yelli, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Tessawleḍ-iyi-d, nniɣ-am-d anɛam, ad d-nini ayen umi nessen, umi necfa. Tanemmirt. Tella yid-neɣ daɣen xalti Faṭima n At Wuccen. Azul fell-am a xalti Faṭima. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, s leɛraḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍem akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. D acu-tt tmacahut i ɣ-d-theggaḍ ass-agi a xalti Faḍma? Tamacahut, neqqar-as zik tamacahut n tkurt. Takurt, ssebba-s d takurt. Takurt, tella tmeṭṭut tesɛa ṣṣifa xir n waggur, am waggur. Kif kif netta d waggur, iɛlem-as Rebbi, iɛlem-as Rebbi, ixdem-itt-id Rebbi, kif kif netta d waggur di ṣṣifa. Tella s tadist, terfed tadist, tadist-nni d taqcict. Teẓra-tt d taqcict, seg wasmi terfed tadist 9 cchur, nettat teskwar takurt. Neqqar-as takurt n yiḍ, winna neggar d aẓeṭṭa. Ad teskwar, teskwar-it, teqqim tkurt-nni asmi tessaweḍ 9 cchur, ṭṭufan-nni di tɛebbuḍt.